G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw leh, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'aw tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 maˬ, ka naˉ ehˉ 31 leh 31 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ suhˍ nyi caw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laˇ venˇ paˆ ce ve yoˬ. Meh maˍ laˇ lonˉ Raˍhaˆ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ g'a luˬ. Awˬ lawn k'o, jaˆ nyi shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ te leh awˬ hk'e yuˬ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, meuˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Yawˇshuˆ htaꞈ yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ meuˇ Hkaˍnanˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tcuh ve teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ htaꞈ loꞈ-e tuˬ awˬ vuiˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ htawˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ-e tuˬ, yawˇ kaꞈ chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ hpehˇ leh ca chaꞈ nyi tcuh ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ca chaꞈ nyi tcuh ve chaw jaˆ oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ meh maˍ laˇ Laˍhaˆ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ loꞈ-e g'a tuˬ, meh maˍ laˇ Raˍhaˆ lehˬ, ka lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'a te taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ awˬ hk'e G'uiˬsha ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ chawˇ te ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve yehˬ k'a g'a ponˬ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Raˍhaˆ lehˬ G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ te ve ga piˇ ve pa taw, Yeˍriˆhkoˇ venˇ leh venˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a sheˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ to leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ lawn Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon g'a ve awˬ lawn Raˍhaˆ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ngaˬ hui caꞈ piˇ taw piˇ ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ, laiˉ moˍ laiˉ ti awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh ga piˇ ve, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui caꞈ piˇ taw piˇ ve, hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ leh tanˇ piˇ luˬ piˇ ve kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te htaˇ, ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Raˍhaˆ leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ piˇ ve chi ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ bon maˇ mehˉ taˍ tehꞈ, chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn yoˬ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve pa taw, maꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Raˍhaˆ lehˬ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'e, yawˇ htawˇ kaꞈ g'a kaˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hehnˇ jaˇ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui hkanˍ tawˆ la g'a ve chi awˬ hk'e, sha sha ve kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ ve htaꞈ Raˍhaˆ yonˍ ve yoˬ. Peuˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ k'awꞈ hpanˍ tawˆ la ve kanˉ chi ve teˇ maˬ htawˇ kaꞈ, oˇ teˇ co-e oˇ teˇ yanˇ ceh maˇ heˆ, chi teˇ co-e chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ jaˇ ve chi ma ma ve hkawꞈ shehˉ hpaˆ ve htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la g'a ve chi ve awˬ hk'e, G'uiˬsha maˇ heˆ law k'o te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Raˍhaˆ yawˇ yonˍ taˍ ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Raˍhaˆ lehˬ chaw jaˆ chi nyi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw leh, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ g'a hkanˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw leh, luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ peu chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Shehˆ law teˇ law yuˬ law k'o, Raˍhaˆ lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ hpawˇ lo chehˇ ve k'o, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Hehnˇ jaˇ ve Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui tawˆ la g'a leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ htaꞈ htawˇ kaꞈ hpanˍ g'a leh, 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ meuꞈ maˇ kaˆ leh awˬ hk'e, maˇ luˬ maˇ sheˆ leh awˬ hk'e, g'a ponˬ laˬ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, yawˇ yawˇ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw yoˬ tehꞈ, Raˍhaˆ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Raˍhaˆ ve teˇ yehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh ponˬ piˇ ve pa taw, Raˍhaˆ ve teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha chi lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha ceh maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui peu chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˆ yonˍ maꞈ yeˬ chehˇ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, ceˇ hu caˬ hu caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ law k'o awˬ hk'e, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ leh ga piˇ ve pa taw, Raˍhaˆ awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Raˍhaˆ lehˬ meh maˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, venˇ awˬ jaˇ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ, yawˇ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh ponˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ yawˇ oˇ hk'e te haꞈ shaˉ ve pa taw leh awˬ hk'e, Yeˍriˆhkoˇ ve jawˇmawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htawˇ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ tuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, taˇ a yonˍ maꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Laˇ venˇ teˇ hpaˍ paˆ k'ai luˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Raˍhaˆ ve teˇ yehˬ chi awˬ hk'e maˇ luˬ k'ai, maˇ sheˆ k'ai ve awˬ hk'oˆ, Raˍhaˆ chi hk'e taw coˇ caˇ leh a shaꞈ tanˇ leh, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ htawˇ, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, Raˍhaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo paw la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 kaˉ naˆ 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve kanˉ g'a te htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo luˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ ve law k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ. Raˍhaˆ teˇ g'aˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yawˇ ceh maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Raˍhaˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ.